lah nasib ka barubah, dak. Antah bilo lah ka maraso sanang. Nei, wak pai ka ladang ciek lo, Nei. Yo. Ha, yo lah, Ni, wak pai lo deh. Yo, elok-elok pai deh. Ha, yo lah, Ni, wak pai lo. Dek Ara. Awas, awas, ah, urang kayo nak lewat. Jan kek tu, Ra. Ko lah banyak sudah di rumah. Lah sore lo hari ah. Pulang mulai nyo. Dek a, Nei? Iko Da, nda ndak nio iduik doh. Disater ndak lo amuah doh. Di kaki duo kan ndak lo bisa doh. Ko dak uni yang tadi? Iyo, yang basobok tadi, Da. Cok, caliak onda ni lo. Apo usak, eh? Dah dak bi minyak ko ni? Indak, ndak namuah disater doh, Da. Oh, banyak minyak ni mah ni. Iyo, minyak banyak. Cubo engkol lu, Rak. Tah lai muduik ko. Iyo, Da, cubolah engkol lu. Ha, nah muduiknyo ni, ah. Hei, iyo, alhamdulillah lah, Da. Makasih yo, Da. By the way, sia namo Uda? Kini. Angel, Da. Lai bisa mintak nomor telepon, Da? Lai ni. Bara nomornyo? Tunggu lu. 08. Tunggu lu. 08. 23. 68. 68. 22. 22. 18. 18. Kiki yo. Yo ni. Makasih di, Da. Yo ni. Ado apo, Lio? Makasih, di. Yo, ni. Assalamualaikum. Papi. Eh, waalaikumsalam. Alah pulang tu? Alah, Papi. Salam, lo. Alah, gadang ko batang ado batang ni, oke. Lah gadang ko. Eh, batang. Lah gadang ko, ah. Tak apo lah. Bakecek tadi. Apo cek den tadi deh? Alah, ben lah. Tu bilo ka bangkik panen? Panen kecek ah. Lado den nyo baru batanam lu nyo. Oh, baru batanam. Tu dak ka mungkin den panen doh. Suak kok manen ya den panen. Baduo bagi hasil. Aman lah, ah. Deh, ka manga lah, Lea? Cak telepon udah tadi lah, ndak? Ki, apo yang bunyi ko? Ado urang manalepon lah. Yo, Ni, yo. Apo, Ni? Siapo yang nelpon? Obe doh, nomor baru ah, dak ado namo urang doh. Ko cubo lah angkek lu. Wah, mano nelpon nyo dari tadi nyo, namo dak ado doh. Yo, yo, yo. Siapo nelpon ko? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko Uda nan tadi kan? Yang Vicky tadi tu kan? Iko sia? Iko Angel, Mak. Yang Vicky tolong tadi tu, ha? Oh, Angel. Ado apo, Angel? Indak, iko mantes nomor Vicky tadi tu, Mak. By the way, ado acara Vicky bisuak pagi ndak? Kalau untuak bisuak, dak ado doh, Angel. Emang apo tu, Angel? Kalau indak ado, ketemuan kito sore bisuak lah. Oh, iyo lah, Angel. Nelpon cewek, eh. Ha? Dak ah, mano lo ah. Jujur lah. Iyo lah. Iyo cewek, eh, bacewek ah. Dak ah. Iyo. Ma kawan tu tadi mah. Suak kalau bacewek jan cari urang kayo lah. Suak iduik nan paliang sakik tu kecewa. Den tu lah pasan. Jan samo urang kayo tu. Kalau awak iduik tu jan tasiksa batin ko. Dalam iduik tu paliang sakik kecewa. Bak kecek tadi. Wah. Iyo. Tap. Kuat. Lai padek den. Tap. Kuat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baapo, lai jadi ketemuan? Lai, Angel. Angel tunggu di taman yo. Angel pai lai. Nah, iyolah, Angel. Wak tunggu lo di taman ah. Iyolah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papi. Apo? Angel pai kalua lu yo. Pai ka ma, Angel? Ka taman, taman situ ah. Manga situ? Main. Main. Eh, pai. Iyolah, Angel pai lu yo. Iyo. Assalamualaikum. Salam. Angel, jan sore-sore bana pulang nak. Iyo, Papi. Eh, Ni, Ni, wak pai main ciek lu, Ni. Iyo, elok-elok mo, jan lambek bana pulang. Ah, iyo, Ni. Deh, ma lah Angel di ko. Ko ari langik lah manunggu ah. Nyo alun tibo-tibo lai. Ki. Ayo, Angel. Lah lamo Vicky nanti? Indak, Angel. Baru lu nyo. Samo apo Vicky ka siko tadi? Jalan kaki lah siko nyo, Angel. Parak Honda tu. Angel jo apo kamari tadi? Jalan lah nyo. Piknik Angel samo. Pai jalan-jalan kito dulu lah. Samo lah. Puta-puta taman ko, Wak. Yo, capek lah. Oke lah. Rancak rumah tu nak, Jan. Jan. Iyo. Tanam lagi. jalan yo, Angel? Iyo, Ki. Angel. Apo, Ki? Ndak jadi doh. Mode ko, Angel lah. Jadi, Ki lah nyaman ka Angel. Tapi, Ki takuik, Angel. Angel urang barado. Sadangkan Ki ndak ado punyo apo-apo. Kasta kito se babeda. Baa pulo Vicky dek model tu, Bang Encek? Angel dak lo mandang apo pun dari Vicky doh. Dan Angel nyaman lo samo Vicky. Kalau lai nyaman Angel, yo alhamdulillah lah. Jadian lah kito lai lah. Iyo, Ki. Angel iyo. Nah, ayolah pulang kito lah, Ki. Nah, iyolah, bialah Ki anta Angel ka rumah, Bang. Iyolah. Iko rumah Angel, Vicky, ya. Vicky ka Angel kenalan urang tua Angel. Tapi, Son. Ndak usah lah. Dia nak ka berang papi Angel. Indak, papi Angel elok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapo ko, Pi? Lah duduak lah Angel siko dulu. Itu sia cowok tu? Iko pacar Angel, Pi. Mari duduak. Ha. Ndak ado bapacar-pacar doh. Papi lah maagiah Angel yang terbaik, wah. Anak kawan Papi. Papi jodohan jo Angel. Hah? Sajak bilo Papi manjodohan Angel? Angel dak nio dijodoh-jodohan doh. Hah, caliak lah pacar Angel, Angel bawa, ah. Tampang lusuah, sarawa pendek, baju kumuah. Namuah Angel samo inyo tu. Den dak satuju anak den samo ang doh. Anak den dak pacar-pacar dek ang doh. Pailah ang bakirok dari rumah ko lah. Ayolah, Angel, kalau dak satuju apak Angel samo si, wak pai lai. Ayolah, Pak, wak pai lu. Dak, den salah dek ang, tangan ang kumuah. Batambah cinto itu biaso, kok indak jodoh Tuhan kuaso. Putuihnyo cinto. Oh, lah di mode ko dah. Cinto talang oleh urang tuo. Ya, bu ang, sakik ang nak. Eh, ang ulang. Dek, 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 bu. Mereka dah lang. Jadi, awak pai mantan nyo pulang ka rumah. Kiro inyo lagi jodoh dek apak. Lai, inyo urang kayo lah dah. Patang, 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 pas sudah duduak dulu lah yang satu. Dah, carilah urang nan sasuai. Dak ka mungkin lah dak urang kayo tu nan manjodohan anak jo urang dak barado. So, itu lah. Itu dalam iduik tu nan paling sakik lagi satu, kecewa. Itu nan paling sakik. Sabar, itu cinto dalam iduik bisuak tu. Penting usaha. Tuhan kuaso, putuihnyo cinto indak den sasali, luko di hati den bao mati.